บัดนี้ได้เวลาสมควรยิ่งแล้ว ในการบำเพ็ญกุศล ในการที่คณะธรรมยุตบำเพ็ญกุศล เข้ากราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรญาณโสภณ เจ้าคณะภาค 8 องค์ประธาน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย กราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูง ทุกท่านพนมมือ และเมตตาจุดเครื่องทองน้อย สักการะหน้าหีบทองทิพย์พระราชทาน กราบอาราธนา Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yathāpi selā vipulā anappakanā ca pabbatā, samantā anupariyeyyuṃ dibbādiṃsā ca duddisā. Evaṃ jarā ca maccu ca ativaḍḍhanti pāṇino. Khattiye brāhmaṇe vesse sudde caṇḍālapukkuse, na kiñci parivajjeti, sabbaṃ devā abhimalati. Naṭṭhassa adinā bhūmi na ratanaṃ labbhatiyā. Na cābhimantanayuddhena sakkaccetuṃ dhanena vā. Tasmā hi paṇḍito poso asampattha atmattano. Buddhe dhamme ca saṅghe ca dhīro saddhaṃ nivesaye. Yo dhammacārī kāyena vācāya uda cetasā, idhevānaṃ pasaṃsanti, te ca sagge pamodati. Yassa saddhā tathāgate acalā supatiṭṭhitā, sīlañca yassa kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ, saṅghe passanno yasassi hosu buddhañca dassanaṃ. Bhātariddhāvitiṭṭhaṃ āhu amoghantassa jīvitaṃ. Tasmā saddhañca sīlañca pasādaṃ dhammadassanaṃ, anuyuñjetha medhāvī saraṃ buddhāna sāsananti. Sabbe saṅkhārā aniccāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti, yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Appakicce manussesu, ye janā paragāmino, atthāya itarā pacchā, tiramevānudhāvati. Ye ca ghosammanāgate, dhamme dhammānuvattino, te janā paramesanti, maccupeyaṃ suduttaraṃ. Kaṇhaṃ dhammaṃ vippahāya, sukkaṃ bhāveta paṇḍito. Okāno ca maggama, viveke yattha dūramaṃ, tatra girāhimiccheyya, hitvā kāme akiñcano. Pariyādāpeyya attānaṃ, cittā cintehi paṇḍito. Yesaṃ sambodhiyaṅgesu, sammā cittaṃ subhāvitaṃ, ādānapaṭinissagge, anupādāya dhiratā, khīṇāsavā jutimanto, te loke paranibbutāti. Yadāhave pātubhavanti dhammā, aṭṭhāpino cāyato brāhmaṇassa, athassa kaṅkhā vapayanti sabbā, yato pajānāti sahetudhammaṃ. Yadāhave pātubhavanti dhammā, aṭṭhāpino cāyato brāhmaṇassa, athassa kaṅkhā vapayanti sabbā, yato bhayaṃ paccayānaṃ avedi. Yadāhave pātubhavanti dhammā, Dakkhiṇo jhāyato brahmassa virūpayanti dhatimārathenaṃ sūro va obhāsayamantalikkhanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavan bhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakandhassa nirodho hoti. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. บัดนี้พระสงฆ์ 10 รูป ได้สวดพระพุทธมนต์ในการบำเพ็ญกุศลออกเมรุมาตรทาน พระเดชพระคุณพระราชมงคลวชิรโกศลเสร็จสิ้นแล้ว เจ้าหน้าที่ราษฎร์ปุษาโยงด้านหน้าสำนักสงฆ์ตามลำดับ เจ้าหน้าที่เทียบผ้าไตรบังสุกุล ในการนี้ ข้าพเจ้าอาราธนาพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรญาณโสภณ เจ้าคณะภาค 8 วัดบวรนิเวศ พระเดชพระคุณพระเทพสิริวัฒน์ เจ้าคณะภาค 9 พระเดชพระคุณพระเทพวชิรรังสี เจ้าคณะจังหวัดสกลนคร พระเดชพระคุณพระราชสาระโกศล เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี และท่านพระครูศรีปวราจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลในการบำเพ็ญกุศล กราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ บัดนี้ขออาราธนาพระสงฆ์ 10 รูปได้ทักขิณาผ้าไตรบังสุกุลตามลำดับ Sāvakasaṅghā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo. และอนุโมทนาสืบไป เจ้าหน้าที่เก็บปุราภูษาโยงตามลำดับ naṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ Dakkhiṇā saṅghamhi supatiṭṭhitaṃ dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, etena pūjā ca katā uḷārā, malañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สำหรับการประกอบพิธีในการสวดพระพุทธมนต์นั้นได้เสร็จสิ้นแล้ว นำนี้ต่อไปก็จะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนา ซึ่งในการนี้ได้รับความเมตตาสูงยิ่งจากพระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมกร วัดป่าบ้านเพิ่ม จังหวัดอุดรธานี แสดงพระธรรมเทศนา ได้จุดเทียนส่องธรรมฝังศพตามลำดับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samā